Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube saya, Daily Bung Yus. Saya sekarang di Malta ya. Ini di sini udah sore hari. Tadi saya nyampe ke hotel sekitar jam 12-an lah. Langsung tancap, take lunch. After the take lunch, go to sleep, to cabin. Ya, saya nginep dulu satu malaman di hotel ini. Di belakang saya tuh hotelnya. Nggak tahu hotel apa namanya, lupa. Sebelum ya keberangkatan Aida Kara, saya lagi nunggu kapal saya Aida Kara besok baru sampainya ke sini. Jadi ada satu hari lah buat ngeplog kayak gini, buat say hi ke sahabat-sahabat pelaut semua. Mungkin di video kali ini saya ingin sedikit ngobrol gimana sih caranya orang dek atau engine supaya keterima di kapal pesiar. Pada awal-awal mulanya, geng, saya juga tidak pernah terbesit sama sekali untuk kerja di kapal pesiar ya, karena saya lama juga kerja di offshore di Arab kemarin. Ya, ternyata istilahnya kerja di kapal pesiar itu prosesnya nggak ribet. Bukannya nggak ribet ya, ribet lah, cuman istilahnya ya nggak sesulit yang saya bayangkan sebelumnya. Kalau mungkin Anda mau kerja di kapal tanker itu biasanya kalau di pengalaman syaratnya itu harus pengalaman tanker dulu sebelumnya di kapal sebelumnya. Nah, itu biasa kan gitu. Anda kalau mau kerja di kapal kontainer sebelumnya harus punya pengalaman kontainer dulu. Apalagi itu yang perusahaan-perusahaan Korea itu dibutuhkan untuk kru di kapal Korea, tapi harus mempunyai pengalaman Korea dulu. Nah, untuk syarat di kapal pesiar itu, brother, begini, Anda tidak harus mempunyai pengalaman kapal pesiar dulu sebelumnya. Ini yang sangat begitu istilahnya sangat begitu memudahkan untuk Anda posisi deck dan engine. Jadi Anda tidak perlu dulu pengalaman kapal pesiar agar bisa join di pesiar. No, brother, tidak. Pengalamannya istilahnya bisa X kapal apa saja. Itu poin utamanya. Jadi walaupun Anda bekerja sebelumnya di kapal takbut kayak di peri kayak itu bisa dan sangat mungkin sekali untuk keterima di kapal pesiar. Nah, ini harus Anda manfaatkan sebaik mungkin. Anda yang berpengalaman di kapal apapun, yuk coba ngelamar ke kapal pesiar. Tapi gak bisa bahasa Inggris, gimana dong? Ya belajar, geng, kursus. Nggak bisa bahasa Inggris itu bukan jadi alasan untuk Anda tidak mencoba di kapal pesiar. Sekarang itu mau belajar bahasa Inggris itu pebelit ngomongnya asal Andanya mau. Bisa kursus langsung, bisa di YouTube, bisa di Facebook, di grup-grup WhatsApp. Kan banyak tuh grup-grup bahasa Inggris, di situ aja Anda lumayan bisa belajar, geng. Sertifikat tambahan yang paling dibutuhkan di kapal pesiar cuman CCM, crowd lupa gua, yaitu CCM. Sertifikat tambahannya itu doang. Coba kalau di offshore itu yang standarnya Singapura
standarnya offshore Malaysia Petronas harus bikin bosit. Itu harga bosit itu buset, harganya 9 juta 3 hari, geng. Harus ada Medika Petronas segala macam. Di pesiar itu sebetulnya kalau untuk sertifikasi dan dokumen itu tidak ribet, sangat mudah, dan istilahnya ya sertifikat umum yang dipakai. Dan sertifikat ini yang pasti para pelaut semua juga tahu. Nah, soal marlin testnya gimana? Untuk lulus marlin test itu Anda tidak harus jago-jago amat bahasa Inggris. Yang penting Anda, yaitu dia, rajin-rajinlah belajar tutorial bahasa Inggris. Untuk marlinnya ada kok trik dan cara-caranya. Nah, Anda harus ikut dulu kursus ke marlin yang khusus marlin ya. Itu ada soal-soalnya, ada clue-cluenya di situ dikasih. Jadi gak harus pandai, gak harus excellent, gak, brother. Untuk lulus marlin test itu hanya perlu sesering mungkin Anda mengerjakan tutorial marlin test. Jadi ya harapan saya makin banyak kru kita posisi deck engine, yuk ke kapal pesiar saja. Selain gajinya yang lebih besar, ya istilahnya untuk jenjang karir pun lebih oke. Yaitu dia. Jadi jangan berkecil hati dulu. Wah, jadi pesiar cuma jadi wiper, cuma jadi engine utility. Tidak, geng. Tunjukkan performa Anda, nanti Anda minta promote, insya Allah dipromot sampai engineer juga bisa kok. Oke. Salam dari saya, Bung Yus dari Malta, negara kepulauan dekat Itali. Sampai jumpa lagi di program channel YouTube saya berikutnya ya. Jangan lupa subscribe, jangan lupa like, comment, and share to others. Thank you.